Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya teman-teman? Semoga diberi kesehatan selalu dan rezekinya selalu diberkahi sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah lama ya saya tidak mengupload video, ya kan? Karena lagi lagi malas lah, ya kan? Ini saya mengupload video ya. Video saya ini saya akan mengupload tentang tutorial tentang cara membuat suara kita tuh menjadi macam studio ya, menjadi gema, ya kan, menjadi membal di suaranya. Itu memakai aplikasi, banyak aplikasinya, ya kan, tapi aplikasi KineMaster bisa juga, ya kan. Mau tahu caranya, ya kan, ikut videonya berikut ini, simak ya. Oke. Bagi teman-teman yang belum subscribe, like, subscribe, comment, and share. Oke. Apa lagi ya? Udahlah, simak aja dulu ya. Oke, let's go. Oke, langkah pertamanya teman-teman buka KineMaster. Kalau belum mempunyai KineMasternya, nanti saya kasih ya linknya ya di deskripsi di bawah itu ya. Tuh klik aja, tinggal download aja ya. Oke, kita buka KineMaster. Tap. Oke. Bagi macam gini lah pertama tampilan di depannya KineMasternya ya. Kalau cara membuat videonya nanti kita tekan ini ya. Bentar ya. Kita tekan ini, nih tekan 16:9 ini untuk mengupload video di YouTube, kebanyakan YouTuber. Kalau yang 9:16 ini kebanyakan di Facebook atau di Instagram. 1:1 juga sama juga itu ya. Dua ini 11:12. Kalau 16:9 ini untuk di YouTube. Karena saya untuk mengupload video di YouTube, kita 16:9 ya. Kalau sudah membuka KineMaster gini di dalamnya ya, kalau mau mengedit menjadi suara apa ya, membal, studio, gema, ya kan, kita klik ini ya, media, kemudian pilih video atau video terserah lah. Karena video saya mau gema yang mana ya. Misalnya yang saya mau yang ini. Misalnya yang ini ya. Oke, pilih. Oke, ini kan, ini besarkan ya. Mau besarkan, kecilkan, suka hati Anda ya. Terus gini, centang. Kalau mau mengedit suara gemanya, kita klik ini ya. Kita klik ini, tekan ini ya. Nih. Tekan aja. Kemudian kita klik icon kunci ini, icon tanda gunting ini ya. Terus ekstrak audio. Kemudian klik audionya yang bawah ini. Oke. Terus kita klik tanda 3 ini, titik tanda 3 sebelah kiri, terus duplikat. Terus yang keduanya ini kan kedua, harus ada 3 dia, kedua sama aja, duplikat. Kemudian kalau sudah menjadi begini, kita mau mengedit suara gemanya ya. Pertama teman-teman klik yang audio pertama nih ya, nih. Terus klik tanda suara nih, kompresor ya. Kalau mau besari suaranya, saya besar aja 200. Kompresor itu suaranya menjadi besar ya. Saya klik aja ya. Oke, centang. Terus kemudian audio keduanya kita klik lagi, sama
Tapi ini kan 100%, audio pertamanya itu harus volume di bawah 100% ya. Misalnya ini saya menjadi apa ya, 47 ya. Kalau misalnya nanti gema kali, turunkan lagi kalau misalnya gema ya kan. Oke, kita klik yang ini ya, centang. Terus audio yang ketiganya kita klik lagi. Terus tadi kan di 47% ya kan, ini kita turunkan lagi menjadi 32 ya, kita centang. Kemudian kita geser ini ya, audio keduanya sedikit aja. Oke, terus audio ketiganya, nah, kalau misalnya belum tergeser, kita geser lagi. Kalau sudah menjadi begini, kita playkan ya. Teman-teman kan gema kan. Oke, kan gampang, apa pula susah, enaknya itu. Kemudian kalau sudah begini, kalau mau mengesave-nya ya kan, klik tanda icon bagikan sebelah kiri. Menyimpannya ya, kita mau simpan. Ini resolusinya ya, macam terpilih suka hati Anda mau milih yang mana. Saya sering ini 720 pun udah agak bagus videonya. Kita ekspor, tunggu sampai selesai ya. Kalau ekspornya mau cepat, jangan pergi ke aplikasi lain ya, tunggu aja dulu, sabar. Kita percepatkan aja videonya ya, biar menghemat durasi. Oke, sudah tersimpan di galeri Anda ya. Sudah tersimpan di galeri Anda. Kalau mau mengedit video macam begini, edit aja ya kan. Oke, mungkin sampai di sinilah tutorial saya. Apabila kata-kata saya ada yang salah, mohon maaf. Kepada Allah mohon ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.